Namo Buddhaya. Ecche sonibar, 2025 January. Mui tomaidu ajir olung hujir batta loge thank you janibatte. Mui December 6 tarigot ikko bhante bore ninei check up guribatte mui Shillongo mukke loddong. Shillongot se bhante bore check up gurinei kidney si oyon bole doctor-une report hoi don. Ebar hure hure oinei 17 tarigot mor biret jor ecche. Sedikken daru henei hono rokom padol oyong. Ta hille 18 tarik, thik se somoyanot mor aro jor ecche. Jor ecche hobor pange, uder se uder, hanukkon poredi prai 30 minute ba 40 minute-o bidire mui puro senseless oi jeyongoi. Te sidu Shillongot agondoi, Mizoramottun nana jagattun, nana sagalattun, Buddho Mohila Somiti, se loge Shillong Chakma Student Union, tara ek joda bekkun contact gora guri gurinei more emergency guri Super Care Hospital, private hospitalot more admit gocchon. Admit gorana pore more sidu injection saline tine mari di dai. Poredi mui sando oi ai. Te di din poredi more check up gocchon. Check up gurinei ei hobor pelunge mor ro ei CT scan, ultrasound, se loge digital X-ray ba MRI hobor pelunge. Moro kidney sil oyon. Se loge samosri thakke mui biret ekkan duk peyong. Sangottun ujuri porinei pocche. Se loge Malsuri 2018 saloyo banginei mor duk peye, ei report-anot, X-ray report, CT scan report, MRI report-anot age, doctor-une hoi don. Mor denedi attan baragan ujuri jeye. Siyen doctor-une hoyonne tor operation gora poribo, NEIGRIHMS-ot ja poribo. Sedinge Christmas-o hure hure noi Guwahati ecchong. Mui 25 tarigot release oyong. 18 tarigot more admit gocchon. 25 tarik mui release oyong. 26 tarik mui Guwahati ecchong. Orthopedic specialty hospital idu. Te sidu doctor aro nuo gurinei MRI guri guri hoyon. Tui apatoto ekkuno 40 din daru ha. 40 din daru hei hai. Te hi or hi no or se poredi te hoda batta phone gurinei jogajog gurinei te March-ote operation guribatte hoyon doctor-une. Jara more ei osukanot denei, ei Facebook, WhatsApp, ei social media platform-ot jara dekkon, more sombol gocchon tenga poije, especially gurinei amar Subhas Bijoy, se loge amar Malsuri thaide je Debasora hoille, ei T Sanjoy mor best mane ekko volunteer. Te jara jara more tenga sahajjo gocchon Tripurattun, Mizoram, Mizoramottun haje gocchon, Arunachalotto bohut jone more call gocchon se video denedi. Te jara tenga poise more sahajjo sombol gocchon, ektal huji toma tenga poise mui bol penei mui je private hospital-ot mui udi ecchong. Te aja gorong March-ot mor operation judi ole mui toma je tenga poise sroda gocchon, se tenga loi mui toma idu hi hobo ektal sadhubad aro specially toma idu thank you. Tumi bana sudu more noi. Ei dhoronor jodi social media platform-ot jodi degodo oi Bhante Sramon, bana Bhante Sramon oi, ei dhoronor sigon guro dayok dayika jodi hono jon jodi edokke mane help jodi sande oi, tumi 10 tiya, 5 tiya dinei di sigunore sombol goccho. Hitte ami ittun bohut poran pebong. Hitte hole mage hono ami lakh tiya di nw paribong, 10,000 tiya di nw paribong. Ami jone jone 10, 20 tiya jodi ami di pari do, sibe ole amar best. Ekko rogi ami hoito hospitalot daru ekko jel hebatte ami, oleyo ami sombol pebong, di paribong. Aro mane hospitalot je horoj biroj gora oi, siyeno sombol obo. Senotte mui mor iyan olode tomaidu jar oye sido murottun gobin hojpana loi tomaidu mui iyan share gorongor je toma mui ei sroddha bole, hojpana bole mui je ei Shillongot Super Care Hospital-ottun je mui udi ecchong ek sapta thone, te aro mor samnendi March-ot ei doctor-une hoyon ei 40 din daru hei hai operation gorana. Te mui aja gorim be ei video tumi jara jara hoito more donation don, help gocchon, tumi tomar bohut upokar oye, ibe olode ek prokar kali dan oye. Mui iyot Buddho sasonot je ekko jekkani mui punyo hamilung, se punyogan tomaidu ashirbad gorongor, jene tumi ei dirghayu ok, ei nirogi ok, iya mui Gojen Buddhottun tomaidu sidu mui tobona guri dongor. Te jene aro muiyo ei oskonottun dole dale padol oi parong para, tumiyo more ashirbad goccho ei toma hojpana bole. Te aro jara sor ei video tumi pale ekkena share goccho, jene bekkune hobor pan.